Fahre in den Pfad der toten Leere. Wo soll denn der sei? Da oben? Wobei, mag ich jetzt mol da umschauen. Oder, wart einmal. Eigentlich wollt ich irgendwo noch was abräumen. Denk, da unten gibt's ja was. Ein TopDog-Lager, das Gaswerk. Komm jetzt mit um. Der Schrotthändler? Nicht, oder? Anderer Pappenheimer. Ja, pass auf. Da hinten haben wir noch was. Scheiße. Transfertanklager Sandsieb. Moment. Weil's grad mal da ist, gell? Gleich ums Eck. Ich glaub, da geht ein bissel aufgeräumt. Oh. Ein Sniper. Wo ist er denn? Ja gut, der ist schon mal fort. Sniper, aber doch. Deine Zeiten sind vorbei. Und sie die Deppen. Okay, Ladies, da sind wir. Gibt wieder Prügel. Ja, und wer mag noch? Da ist zu, haben wir gleich. Bumm, in Deckung. Ja, und? Die Tür ist noch da. Bist du bescheuert? Geh mal weg da. Machen wir anders. Pass auf, die reißen wir raus. Weg das. Die Nummer zirkt immer. Ja, pass auf, mal schauen, was die Buben haben. Da schon, ja, die warten schon. Hallo Freunde, eine Überraschung. Oh. Da freuen sie sich. Im wahrsten Sinne. Du, geh. Geh weg, bin in Rage. Flipp ich aus. Eine Wandtötung. Pass auf, Transfertank. Spellcrew-Teile. Oh. Die werden wichtig, eh? Und natürlich Munition. Ja, was haben wir da? Da haben wir einen Kanister, den brauch ich gleich. Unten geht's weiter. Pass auf. Jetzt pfeffert ich erstmal den Tank weg. Weg das. Der erste von sechs. Ja, was hammer da, das Symbol? Da oben? Ja, das ist da unten. Wo sagt er dann? Wart einmal. Legt er dort die zweite. Ja, Brotzeit. Hammer Hunger? Schon, oder? Diesmal schon. Und da hammer das Bauteil, ja, ganz gut. Eins von drei, scheiße. Brauchen mer Wasser? Nicht, oder? Oh, plumps, plumps, obi. Mann, was ist mit mir? Okay, Buam. Tank Nummer 2. Ja, dann fehlen mer grad noch vierige. Hallo, Tanks, bitte melden. Aha. So, schau her, da steigt die Party. Ja, grüß Gott. Ja, somit klappt das, ha? Die Kundschaft. Ja, Leut, gegen so e Kundschaft hilft grad der Dropkick. Okay, Kumpel, Schicht im Schacht. Ja, und jeder Depp, der trommelt wieder. Pass auf, ein Schrottteil da hinten. Dann hammer da, Moment. Ja, wo war's denn? Da is. Abbrechen, hammer gleich. Bin ein geübter Einbrecher. Drei von drei, seht ihr, die hammer. Ja, eigentlich möcht ich den Scheiß gar nicht mitnehmen, aber ich tu's trotzdem. Ja, jeder Pappenheimer. Pass auf. Geh mir runter da. Mach nix hinter. Pass auf, was sagt er dann? Vier brauch ich noch. Nummer 3. Was hammer da? Nummer 4. Das dürfte Nummer 5 sein und dann fehlt mir grad noch eins. Moment, brauch ich gar nicht. Ein Tank fehlt mir noch. Der da unten. Ah, da is er. Ja, gut, dank. Bye, bye. Öltransferlager Sandsieb aufgelöst. Ja gut, do dät ma noch zwo Schrotterle finden, awwer die brauch ich net. Außer ich fall drüber. Awwer ich glaab net, oder? Pass uff, ich geh widder ossi. Scheiße, ich bin einigekommen. Kenne ma owwe springe? Net, oder? Gibt keinen Ausgang. Net dei Ernst? Ja, des heißt, ich muss widder unten durch, oder? Damit ich außikomm. Alter, die flexen schon wie die Weltmeister. Ja, pass uff, des hätt ma. Un dann werre ma mol do owwe schauen. Zum Sniper. Der muss e bissel weggesnipert werre. War party on the horizon. Oh. Ja gut, loss en fahre. Wobei, der kommt noch, gell? Pass uff, der Sniper, do is er. Oh. Ja gut, die Not rennt. Ja, net der Hamperer. Oh. Nein, net der Reifen. Den kenne ma noch net owwereißen, gell? Jetzt uff Level 4. Jetzt awwer. Un dann werre ma mol. Ja, fahre ma do viere. Oh. Ein Riesenlager. Is similar. Yes, yes, very much so. Nochmal, die kriegen ma en Riesenärger. One can spy in Gastown. It's a lead slinger. Ja, des war der Sniper. No more long-hurled lead for him. Oh. Ja gut, die Buam wissen schon mol, dass ich do bin. Pass uff, wie geht denn rein? Ja, des war schon mol die Tür, awwer des Feier. Ja, na, das kannst du so abdrehen. Ja, wie schaut denn aus? Ach, da hinten schon, da der Tank. Der rote Tank des Grauens. Pass auf, den haben wir gleich. Er muss grad runnerreißen gehen. Ja, fort. Mal wohl nix gesehen. Pass auf. Dann halt so.